Hola, hoy os traigo un nuevo vídeo de un Advents Calendar, o sea, un calendario de Adviento. Hoy es el de Look Fantastic y os cuento, este calendario de Adviento tiene un precio de 89 euros para la gente que no es suscriptora de Look Fantastic y de 74 para los suscriptores. Look Fantastic tiene todos los meses una caja de suscripción que cuesta 15,50 euros si te abonas durante un año y 17 euros al mes si solo te abonas para un mes. Y te llega una caja mensual en la que vienen diferentes productos. Y este es el calendario de Adviento. Tiene 24 cajitas y se ve así por dentro. Es como también de cartón, de muy buena calidad y muy bonito. Os enseño, ahora os voy a enseñar los diferentes productos que vienen. A ver, en cada cajón de estos que veis viene una tarjeta con el producto que está dentro. La tarjeta es esta, es el número del día y el producto. Y yo he puesto en cada tarjetita el precio para poderos decir. Entonces, en la cajita número 1 viene este paquete, que es una paleta de la marca Morphe. Es una paleta de sombras, de sombras de ojos. Os enseño la 9A. Viene muy bien envasada, es el producto original. Os enseño los colores. Son todos colores nude. Y este, el número 1, tendría un precio de 13,95. El número 2, lo tenemos aquí. Como veis, todos vienen envasados con su papelito de regalo. Bueno, de regalo, así en negro, muy elegante. El número 2 es esta, que es un tratamiento para el pelo, tiene para el peinado, vaya, mejor dicho, y tiene un precio de 10,95. Solo son 30 mililitros, son productos, muestras de lujo, se dirían en este caso, o de viaje. Y el precio es 10,95. En el número 3, ¿dónde está? Aquí. Viene de Caudalie, de la marca Caudalie. Viene este tónico purificante que vale 20,95 euros. El bote de 200 mililitros. Estos son 50 mililitros, con lo que serían 5 euros, 20, una cosa más o menos. En el número 4 vienen... ¿Dónde está el número 4? Muy bien, que no lo veo aquí. El número 4 vienen dos cosas, que son dos pinceles de la marca Luxi. He estado mirando los precios en la página y de estos dos pinceles en especial no los venden sueltos, pero tienes otros pinceles de este tipo y he calculado que vale cada uno 10 euros. Son dos pinceles de sombras. Serían estos. Lo veis como blanco, pero realmente es gris plateado. Y son estos dos. La verdad que de muy buena calidad, no pierden ni un pelo. Están muy bien. Si quiere enfocar la cámara estaría muy bien. En el número 5 sería esto. Esto es una crema, la crema de día de Elemis. Es un bote de 30 mililitros de colágeno, lleva colágeno y vale 72 euros. Esta marca es una marca muy buena. Bueno, para mí, cosméticamente hablando, es muy buena. Tiene muy buenas reseñas y es de muy buena calidad.
72 euros. En el número 6 tenemos, lo tenemos aquí arriba, y viene un delineador de labios de la marca Yamasqua, que es este, en este tono marroncito, un marrón ahí. Y este tiene un precio de 20 euros. En el número 7 viene un producto de Rituals, que es un aceite en seco de Ritual von Ayurveda, y pues como todos los productos de Ritual son de muy buena calidad y tiene un olor muy bueno. Y este tendría un precio de 11,5 euros. Aunque solo son 50 mililitros, sería el precio de este producto. En el número 8 es este otro. Es una crema hidratante. Tiene un precio de 24,25 euros. Es una crema hidratante para el pelo, no para la cara. 24,45. En el número 9, tengo aquí, viene de la marca Oskia, una limpiadora en gel, que en este tamaño, que son 35 mililitros, vale 39,45. La marca Oskia, que es una marca inglesa y es muy buena, muy famosa también, muy conocida. Y vale 39,45. En el número 10 viene estos parches, son una especie como de algodones que llevan para limpiar la cara y para tonificarla. Llevan un ácido que es exfoliador, tonificador e iluminador. Yo, esta marca, tengo varios productos. Tengo una crema de día, tengo una crema de noche, y luego tengo un para minimizar los poros. Es una marca muy buena inglesa, que los productos son de precio bastante baratos para lo que es. Y esto vale 16,45 y lleva 28 discos iluminadores. En el número 11 tenemos una crema de manos que yo nunca hubiera pensado que existen cremas de manos tan carísimas, pero sí, existen. Y es esta crema de manos de la marca Avant, que te promete que quita las arrugas. Es una hidratante, pero también es para quitar arrugas. Y vale 99 euros. Este es el tamaño de venta. Normalmente de este tamaño lo venden en otro envase, como más elegante, y tiene un precio de 99 euros 50 mililitros, que sería este botecito. También lleva 50 mililitros, aunque sea en otro envase. En el número 12 tenemos... ¿Dónde está el número 12? Aquí. En el número 12 es esta crema para el cuello y el escote de la marca Pride. De la marca Pride, crema para cuello y escote. Son 15 mililitros y estos 15 mililitros valen 7,30. Y para mí, por lo menos, es muy interesante porque esta marca es buena, y para mí es muy interesante porque no tengo ni una crema para cuello y escote que sea específica. Tengo hidratantes de noche, de día, nutritivas, de todo, pero de cuello y escote específicamente ni una. Y de esa misma marca tengo un contorno de ojos para la noche, y ahora está muy bien, ya tengo otro producto más. En el número
13 viene un lápiz de ojos de la marca Lord Berry. Es el tamaño viaje y tiene un precio, el tamaño normal, de 15,45. O sea, es de 8 euros. Es la mitad de un lápiz normal. En el número 14, está aquí arriba. Lo bueno que tiene este calendario también al abrirlo es que queda luego, cuando vuelves a meter los cajones, queda todo muy ordenado y después puedes utilizar el calendario para otras cosas. Aquí en el número, si consigo abrirlo, ya. En el número 14 viene este lápiz, un gloss, a ver, un color nude, marrón rojizo. No se llega a ver bien, lo vais a ver mejor en la foto el tono. Que tiene un precio de 12,95. Es tamaño original. En el número 15 esto de la marca Rodial, una máscara para los labios de sangre de dragón, y tiene un precio, solo esta, de 5,65. En el número 16, este gel de ducha y baño de la marca Molton Brown, que es una marca muy conocida. Todos son marcas muy conocidas realmente, de cosmética, y esta es una marca inglesa de geles de baño y ducha. Y es con olor a pimienta rosa, pimienta roja. En el número 17 esto que es una crema con una crema de cara con vitamina C de la marca Elman Harding, que también es una marca inglesa muy conocida, y tiene un precio de, no os lo puedo decir porque no lo encontré. Es con vitamina B3 y con vitamina C, para aplicar con la piel limpia todos los de día, una crema de día. En el número 18 esta crema de manos que huele, es de rosas, con olor a rosas, y huele muy bien, muy bien. Y tiene un precio de 11,95. Es una crema equilibrante. Igual que la otra era antiarrugas, esta es equilibrante. Y vale 11,95 y son 50 mililitros. En el número 19, este serum, una ampolla con serum. Hay que echarse de 2 a 3 gotas. Aquí vienen 15 mililitros. 15 mililitros la ampollita esta, y tiene un precio de 50 euros. En el número 20, una máscara de pestañas de la marca Elleco, una máscara negra de pestañas que tiene son 4 mililitros y un precio de 12 euros. El cepillo, para que lo veáis, sería este. Ahora no lo voy a abrir, pero para que veáis cómo es el cepillo. Son unas máscaras que son muy curiosas, no vienen en el típico tubito de máscara, vienen así como si fuera un tubo de crema. Pero está muy bien porque se aprovecha mucho mejor el producto luego a la hora de utilizarlo. Este sería el cepillón, si lo veis bien. Ahí. Ahí. Y el producto, al venir en este tubito, se aprovecha muy bien, muy bien. En el número 21, un lápiz para las cejas, un color marrón,
de la marca de Lila Cosmetic. Es un lápiz de cejas, pues lleva como su cepillito y así. Y tiene un precio, ya veis que son 0,25 gramos. Y tiene un precio de 23,45. Es el color sable. Es este. Lleva aquí el lápiz, que es como un lapicero. El color, a ver, para que veáis. Voy a hacer un swatch en la mano, para que veáis bien el color. Sería este el color. Marroncito. Se ve como verde, pero no, es un marrón. Y lleva su cepillo para luego peinarte las cejas. $23,45. En el número 22 vienen estas bolas para el baño. Son 3 bolitas de estas efervescentes para la bañera que huelen a melocotón, a gominola de melocotón. Me han olido a mí. Son 3 bolitas y valen $2,60. Son de la marca Bublé y es una edición especial para la caja Look Fantastic, para el calendario en este caso. En cajas de la suscripción ha venido alguna vez, suele venir en diciembre. Una vez al año suele venir una bola grande de baño de esta marca, también especial para ellos. En el número 23 tenemos una mascarilla lisante. ¿Dónde está? Aquí. Esta mascarilla alisante, que son 15 mililitros de la marca Filorga, es alisante e iluminadora. Y estos 15 mililitros tienen un precio de $17,30. El 24, ya estamos acabando. En el 24 viene una paleta de iluminadores. Son 3 iluminadores diferentes. La voy a abrir, que la veáis. De la marca Sleep. Muy bien. Viene el envase muy bonito, muy preparado, la verdad. Se nota la calidad, tiene algo que notas la calidad. Yo estoy preciosa, más preparada para estos vídeos, por eso no salgo, porque así no me tengo que preparar. Y los iluminadores serían estos. Son 3 iluminadores en polvo y uno en crema. Sí, 3 en polvo y uno en crema. Y son muy bonitos, la verdad, los 4 tonos que hay, que tienen. Esta paleta de iluminadores tiene un precio de $11,95. Y por último, de Omorovisca, que es una marca que a mí me encanta, que viene siempre, todos los años ha venido en diferentes tipos, pero de la marca Omorovisca. Esta marca es una marca de Hungría, que es hecha con aguas, todos los productos están hechos con aguas termales, y es una maravilla. Y esto es una bruma de viaje. La bruma huele muy bien, tiene un aroma que es una pasada, y luego cuando te la echas es muy, muy agradable, como las gotas muy pequeñitas y muy agradable. Y esta tiene un precio de €21,45 y son 30 mililitros. Y yo es algo que sale caro, porque 21 euros así, pues yo no me lo gasto, a lo tonto no me lo gastaría.
pero cuando lo conoces te das cuenta que merece la pena, que no es lo mismo que echarte agua y ya está en la cara. No, es otra cosa. Y para el maquillaje, para mantenerlo y así, o cuando a las mañanas tienes mala cara, te echas un poco y los componentes que lleva te hacen que la piel se ilumine. Y está muy bien, es un producto muy bueno. Y eso, en total, el calendario, como os he dicho, no os he dicho, el valor del contenido tiene un valor de 455 euros en total. Y yo lo recomiendo también totalmente. Os voy a poner abajo un enlace a la página del calendario Look Fantastic, o sea, el enlace para la compra del calendario y con un descuento. Y eso, y espero que os guste el vídeo. Vale, gracias. Venga, hasta luego.